Ukugcina sineentlobo zonke zeBhayibhile nezesiGrike, zonke nje iiversion sinazo, zonke izinto. Siyakwazi nokungena kooGoogle, sijonge izinto, sibuke nasesithi sinezixhobo zonke, kodwa sinje. Seyiswa lihlabathi, kodwa kuthiwe maseyise ihlabathi. Kutsho uThixo uqobo, akutsho Pawulos, kutsho uThixo uqobo, uthi nileyise ihlabathi. Cela secaleni kwethu makutshintshe ukukhonza kwethu, masifake elinye igiya. Mabavuke oonyana bakaThixo, phume ecaweni. Asibizelwanga ecaweni. Haleluya, sisekhona. So sibizelwe ngoba uThixo xa isizala uzala uhlanga. Niyalwazi uhlanga? Khona amaXhosa, amaMpondo, amaTshayina, amaNdiya. Haleluya. Uhlanga nohlanga luba nezinto oludume ngazo nolaziwa ngazo. Besiluhlanga lukaThixo, masike sidume ngemikhwa okanye imikhuba yakwaThixo. Yes. Ngoba wathi omnye ethunyelwa bangakahamba uba nakumprofethi, wathi hayi, uba ndiye ndahamba apha ndafika engekho, ngoba besezizo abaprofethi bamane bethathwa. Xa kube ngumntu ehlale odume ngemikhuba okanye imikhwa yakwaThixo, xa kuthiwa kuwe kwehle into ethile, kuthiwe hayi, niyayiqala na, akangomntu lowa, ngunyana kaThixo, udliswe ngepoyizini ngamagqirha. Bakubona kuvuma ingoma ikhwayitile, akuzana amagqirha, kanti nguluhlobo luni lomntu ebewe kudala lakuzama lithe animazi na, ayingomntu wangunyana kaThixo. Khawuwaziwe njengemikhuba, ngezenzo zikaThixo. Uginqike nemoto kungophuki nelinye emathanjeni akho. Hey, ligeza leli. Udutyulwe imbumbulu ingenapha, iphume ngapha, kushiyeke kuvaleka. Aba bantu noba ikhulwa into ezithi indlebe, anikhumbuli yathungwa laa ndlebe? UYesu mhlowa ibantu yathungwa laa ndlebe, wayithatha wayibeka. Kutheni umlimita nje uThixo? Kutheni umfanisa, wathatha uThixo ngothula kwileveli yobuThixo, wamzisa kwileveli yabantu? Masike sibe ngamageza. UPawulos ubasa umlilo, kuphuma inyoka eyaziwayo uba le nyoka inobuhlungu. Bamjonga bathe awuzawudumba, wangadumbi. Bathi awuzawufa, wangafi. Kwatsho bona bathi nguThixo lo, nguThixo lo, hayi ngeke, ayingomntu nodliwa yinyoka esiyaziyo uba le nyoka inobuhlungu. Hayi ngoko, nguThixo lo. Ubomi bakho ke mabuveze ikharekta kaThixo. Oh, Nkosi. Eyona ngxaki yethu, mfundisi wam, sihleli sijonge izinto sithi zizona. Focus yethu kuloo nto. Hayi, okuhleba okujona ingakumbi lekujona yilo hleli iqola sele amehlo wethu siwajongise kuye. Amen.